Dengar hai dek kuci tarik haba rampo, kuci kawet dalam gandet ku nak pepa. Dengar hai dek bek me asik cina pedo, nyo masalah yo di dayah dalam rantau. Bak pejuang ilmu Tuhan hai cut putra, kadang sakit, kadang cirit dan sopako. Nyopa jo bucit si gitu gule rampo, kadang-kadang mebu pitan ule sengko. Ngan Indomie tiap hari tukang petra perut me angin gesi tangin karab bocor. Hawa ruko payah pro-pro anu jaro, terlun sikan tapi marakan beong sapo. Nyeke ije bukan sepret dalam toko, pepulih gerah ngan ikulah juku gawa. Ladom putih hai cukup leh, ladom cika dumpu inan kamu kuran tan mepako. Kadang-kadang hai cut abang kenang tampo, kenang setrap kenang takat rap gegila. Nyo melanggih gepe abeh menyebua, laju bak ruang kenang timpeng awe duro. Ote suboh cip kakeh kroh awak pega, jika bintih garih-garih rata sago. Nyotan bedah iji santoh juji pupa, kaso bulut tanyo megrut gatai aso. Nyo meafai na pujawai karampung rata kitab nyan perletan mubek tua. Pulom mantek mepadum krek bek mencawa, Tamah fiqah bin alfiyah bek melalo. Ilmu bayan bermesimpan dalam memo, ilmu usul bermerangkul hanjir tua. Nya ke tauhid payah karinta merenongan tasawuf gaza haloh mangat meho. Nahu sarah hadis sahih bermeaso, hanjir tinggai mesi jengkai beepaso. Lam tangkura jima saksa ilu menyo, ingan sabe hana pre-pre hanjir tua. Ada sakit ngan mepirit han kamawa, tu tak putun dak sengka ben bak mereno. Mita pangkai mita amai basi dropo, maha kudra ridha Allah haram kamu. Maka haide bungong putih bungong panjo, betan karat nuyu intat mehsitalo. Nu presian dang-dang mantap hai cut putra, dang jeun surah kitab tufah Arab Jawa. Da mahali esud dali surah meho, baru haide daria cantik kenan tawo. Lajulun me menjula me ulun gando, jantung intan puasa jan malam uro.